Ягоды очень много, она большая, вкусная. Я работаю с друзьями, поэтому получаю массу удовольствий. Вучні Валішчанскай сярэдняй школы Пінскага раёна збіраюць буякі. Гавораць, жаданне летам папрацаваць наспела даўно. А здзейснілася дзякуючы педагогам, якія дамовіліся з прадпрыемствам «Палескія журавіны». Абмеркавалі ўмовы, дамовіліся аб транспарце, і праца закіпела. У нас первые каникулы голубики, мы только первый год работаем. Уже седьмой день мы ездим. Очень весело, на самом деле, интересно, потому что с нами очень много друзей, знакомых поехало. Ну и деньги потратим на школьную одежду. Дарэчы, працуюць тут і дарослыя, але дзеці з асаблівым запалам. За дзень асабліва спрытныя зборшчыкі знімаюць па некалькі дзясяткаў кілаграмаў ягады і зарабляюць да 20 рублёў. Работается очень замечательно, работа нравится, дополнительный заработок для семьи. Голубику я собираю первый год. И в прошлом году мы ездили на экскурсию, мне понравилось. И деньги, которые я заработаю, потрачу на школьные вещи. Я уже работаю 7 дней, и я уже собрала, наверное, 200 килограмм. Соответственно, может, заработала уже так прилично. Асаблівы прыярытэт другаснай занятасці дзяцей і падлеткаў надаюць і ў маштабе ўсяго раёна. Вторичная занятость организована на территории сельских исполнительных комитетов с привлечением учащихся из 21 учреждения образования. Ребята привлекаются к благоустройству территории сельских советов, их озеленению, сбору голубики и других видов пассивной помощи. Также вторичной занятостью охвачены учащиеся, состоящие на профилактических учетах. Организована работа школьных лесничеств в 6 учреждениях образования, в которых задействовано более 280 учащихся. Канешне, не працай адзінай займаюцца летам школьнікі Піншчыны, гавораць педагогі. Ёсць месца тут і развіваючым квестам, адукацыйным майстар-класам, тэатральным майстэрням і шматлікім гурткам па інтарэсах. Ну а многім да яркіх уражанняў ад канікул дадаецца прыемны бонус – асабіста заробленыя грошы.